Šukar dive, čhavalen. Avdive arakhlovaja ki prvo emisija koja so viknela pe TV Siklana. Amencar amari sikavni tani i Sarita Jašarova, avaja tari komuna Šuto Orizari, avaja tari fundavni siklana Phralja Ramiz thaj Hamid, thaj ka sikljova avdive romane bidžukja, ili pak poviše ka vakerel amenge amari sikavni i Sarita. Bujrum, nastavničke. Akava i avgo časo, čhavale. Odoleske, hari po hari te dikha soske kerena pe romane bidžukja, thaj soj adava bare divesa maškar amende e Roma. Kova tane romane bidžukja, sarine pučanen. Romane bidžukja si variso so legarena sa o nacija ko sasto sumnal. Kerena nesave bare divesa, vakerde bidžukja, sa adava bare divesa slavinena pe ko sasto sumnal. Asavke bidžukja isi thaj e Romen saste sumnalestar. Ake nekobor olendar. 8-to aprilo, 5-to novembro, 6-to majo, 16-to majo, thaj 2-to avgusto. Ajde te dikha baši so vakerena akala bidžukja. Ajde. 8-to aprilo i maškar temutno romano dive. Sa e sumnaleskere nacije ikerena jekh dive sar lengoro nacionalno bidžuko. Ko svakova tem, ki svako raštra, e Roma kerena le sar nacionalno bidžuko. Sako berš e Roma ikerena 8-to aprilo sar lengoro nacionalno dive. Ko štarto sumnaleskoro romnjakoro kongresi ki Polska, e Roma aktivistora kedinge pe, thaj ange odluka, ange decizija te ikerel pe 8-to aprilo sar maškar temutno romano dive. Astaren tumare gogjate, kaj ko štarto romano sumnaleskoro romnjakoro kongresi ki Polska anda pe odluka, decizija, akava dive te ovel internacionalno. Sar so dikhen ki akaja dujto fotografija, ko akava foto, e Roma i ki purt. Soske, sikavnie, akala frdena lulugja? Aha, dikhljan, šukar dikhljan kaj isi lulugja. Aha. E lulugja frdena pe te sikavena amaro avipe kotar Indija. Aha. Amaro phiribe kotaro jekh tem ko aver. Aha. Sikavela kaj amen sijam sine ispidime te dža kotaro jekh tem ko aver. A sikavela, i luludi sikavela amaro solidariteto thaj ketanipa. Sikavela kaj ko sasto sumnal isi Roma. Akana džanava, sikavnie. Šukar. 5-to novembro. 5-to novembro maškar temutno romane čhibjakoro dive. O 5-to novembro si bidžuko kova kerela pe svakova berš ko sa e sumnaleskere tema kote so isi Roma, save vakerena i romani čhib. Kotaro 8-to aprilo, 71-to berš, ko prvo Romengoro kongresi ko London, i romani čhib si oficijalno prepandžardi ki sasti Evropa. Avdive e romane čhave sikljovena i romani čhib, vi ko sikljovne, akava i tumenge šaj pe te dikhen i romani čhib sar sikljola pe, hem ki amari TV Siklana. E Derlezi, 6-to majo. E Derlezi si jekh romano budžuko so sikavela kaj avela o nilaj. Ko akava baro dive, e Roma čhinena bakren, kedena lulugja thaj čhivena lulugja anglal o udar. Vužarena ple khera. Sikavnie, šaj nešto te vakerav? Amen ko akava dive, mo dad čhinela bakren, a amen o čhija kedaja amen, keraja amenge, sar kruna čhivaja amenge ko šero lulugenda. Znači, tumen slavinena akava bidžuko. Oj. Šukar. Akava bidžuko majbut ikerela pe ko balkansko tema. Po pindžardo i sar baro dive bidžuko ko Balkani. 16-to maj, romano uštipe. Akana ka khuva hari pobuteder ki istorija. Keraja lafi bašo dujto lumako maribe. Kana e Nemcora, e nacistora, o Gestapo Lije but bari zor ki sasti Evropa. Sine but dukavde e Roma katar godo maripe. Katar o dujto lumako maribe, sine but dukavde, legarde ko panglipe, mudarde. Roma, ko akava 16-to maj, so sine pangle ko Auschwitz-Birkenau, ko 16-to maj, 44-to berš, dodžangle kaj e nacisti angle decizija, odluka te likvidirinen len, te mudaren e Roma so sine ko adava kampo. E Roma nange vastencar, lije kašta, bara, te palden e naciston. Aha. Vazdije peski zor. Sine odoborom zurale, so e nacistija darandile, taj cidinge pe ki rig. Na mudarge olen adava dive. Akava si but mahat važno dive kana e Roma vazdinge plo glaso mamuj adava nacističko režimo. Odoleske svakova berš ki sasti Evropa ko 16-to maj, kerela pes gindipe vaj komemoracija, dela pe godi pa baš kodo so vazdije pe akava dive olengero glaso. Akava dive si pendžardo i tela o anav Romano uštipe. Znači, romano uštipe. Romano uštipe. 2-to avgusto, periodo, data, ko isto berš, ko avgusto, si Romengero samudaribe, holokaust, anda pe decizija, komanda, kotar o Gestapo, te mudaren pes e Roma. Paše 3000 murša, džuvlja taj čhave sine čuvdi ki gasno komora, te oven mudarde ko Auschwitz-Birkenau. Ko akava dive ki sasti Evropa kerena pes komemorativna manifestacija. Kedipa, kode so e Roma kedena pe, te das amen godi pali amari bibahtali historija, so amen sar Roma nakhljam ko dujto sumnaliskoro maripe. Sostar isi amen bidžukija? E bidžukija si devesa so ikerena pes manušendar, te nišarkeren pes nesave tradicijakere, kulturakere, ja palem religijakere bare divesa. E bidžukija šaj te oven vi komemorativno, kana so kerela pe diso but mahat, but važno baše nesavo nacije, taj olengeri istorija, sar so si o 2-to avgusto amende. Šaj te dikhen kaj ko aver nacije, šaj te oven vi religiozno, vi kulturalno, o Eid Mubarak ili o Bajrami, amaro dive 2-to avgusto, holokaust i trito slika, taj o Kričuno, pala o nevo berš. Adava si sa avdive, a gordoari dži ko dikhipe, čhavalen. Čhavalen, dži o dikhipe, dži aver emisija, dikhaja amen tumencar.